Ko-an nangpet het na ko mama chuchu vek no dak titi ko. Ki ko baba chuchu. Ko-an nangpet pe nanglang ma. Mo tharun bom nangpet bompo. Damang ha. Pi lake. Ai der pik lo, ne girlfriend atan ke long bom ta dolo bo. Jana thana machu bai, dep mati lo. 5 seconds later. Ako mama chuchu, nang nanghong loi lo bo ko. Ne hem phuling chikang rong tiko. Thang thilo tiko baba chuchu, nang ne kanghon le. Kalang ma ko mama chuchu, kachinghon pute tu nangji di. Anta ne ke lapu thuri pachu bai ong si ne oklen tu hur lo. Office yang so nang kelang ding le ke pasi motor lo nang ke. Pasi motor ke lo tiko mama chuchu, nang pen jidang longpo maning si arong ara lo ne ke. Eh, kalang ma ko, ante damang bo. In vang oi, nang chithap mo. Ko-an nangpet het na ko mama chuchu, vek no dak titi ko. Ki ko baba chuchu, ko-an nangpet pe nanglang ma. Mo tharun bom nangpet bompo. Damang ha. 10 minutes later. Vek ponpi jo, ta ko baba chuchu, itum ani video chiklik pon si nang ho. Eh, po atum, gari kevek along photo chiklik ri mo chingkoi tu apotlo. Eh, video record pon ti bai do. Eh, kalang ma, sita mo chingkoi dum na pula he. Kalang ma bai do, ante chiklik pon pilo. Oi, do-er lang, pini pho pon ita. Pi pon ako baba chuchu, ne pen photo chiklik pon apot ma.